kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipon tamu, kening kapag masasyanan ng banal ay Eukaristiya, kapamilatan daring panalangin at kanta, makyabe tamu king balang metong, ban agawa tayang makabaldugan, iting kapag masasyan. Iyabe tala karing panalangin tamu, ding kapasalamatan da, Barangay San Vicente, Junior Tayag and Family, Apong Uring Tayag and Family, Ray Furley and Family, Lerma Esguera and Family, Antonieta David and Family, Ruel Yabut and Family, Marites Yabut and Family, Wela Tolentino and Family, Zon Esguera and Family, Winnie Tahara and Family, Danilo Lugtu and Family, Alex Tiki and Family, Sevi Mireille Ocampo and Family, Romel Maricel and Kids Mamangon, Adrian Philip Sampang and Family, Arlene Esguera and Family, Ronnie Yoli Magsino and Family, Bonglo Sampang and Family, Rosalina Malyari and Family, Arnel Neslaine de Guzman and Family, Richie Ivy Cabusaw and Family, Bernadette Ordonez and Family, Bonnet Family, Malu Cesar Espino and Family, Aurora Martinez and Family, Rudy Bondok and Family, Joel Jane Gintu and Family, Arsenia Sunga and Family, Romel Glenda Munoz and Family, Henry Josie Sampang and Family, Jimmy Magtira, Juliet Magtira Tayag, Joy Maniago and Family, May Punzalan and Family, Maricel Richard Canlas and Family, Nick Mercy Supan and Family, Arwin Macabali and Family, Jonel Gonzalez and Family. Ing kapag nasanda, Mayor Teddy Tumang and Family, Jewel Gonzalez, Sally Samya, Erica Denise Zapata, Ofelia Santos, Gloria Sampang, for our recovery, Lance Aida Regalado, Baby Hiraya, Susan Gin, Raymond Jonaline Pascual, Jeline Punzalan, Ding Magmasusi, Inkarelang Aldo Quebaitan, Nadine Jeanette Izon, Kevin Carlo Lising, Marilu Gonzalez, Adam Pangilinan. Ing Kaladwado, Virgilio Lourdes Makaspak, Reynaldo Quizon Sr., Elisa Onofre, Celestino Luz Biminda, Wilfredo Wilson Placido, and Adelaida Azir Tiki, Felicissima Dante Bacani, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Sr., Asinto Anoveva Belen, Angelina Tayag, Matias Oprasinya Katakutan, Vicente Natividad Vergara, Cesar Sr. Malyari, Roy Aguas, Osmar Edwin Gonzalez, Nilo Fe Jenaline Colina, Romulo Marcelina Manalili, Laureano Andrea Jesus David, Enrico Yumul, Lutgardo Eleuterio, Leoncio Loriana Esguera, Chris Mutuk, Jose Victoria, Joey Magsino, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Cecilia Benvenido Jimenez, Cecilio Sr. Teresita Angeles, Cecilio Jr. Nancy Angeles, Danilo Sampang, Rafael Adawag Sr., Mark Daniel Salinas, Felisa Bondok, Antonio Calma Jr., Rodrigo Ibe, Ricardo Clarita Ibe, Carmencita Gorospe, Gaudencio Sr. Sunga, Cesar Munoz, Antonio Jerry Bautista, Nicolas Juanita Cunan, Jose Jr. Sr. Magtira, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Homer Punzalan, Benita Marita Mamangun, Julieta Usi, Epifacio Navarro, Rodolfo Tita Mamangun, Julius Ann Rivera, Eusebio Nakpil. Abe-abe tamungining mamuge kang Kristo, kapamilataning kayang pari, at makyabe king pamagkanta, king pamuklat adalit. King
Jesu Cristo, kinundok ning Kalbaryo, eteya para kekatamu. Anting mong kordero, eteya banbitamu, lugod na emunano. Kinumeteya, sinubiyang mebye, kinumagyeya, kaya betaya pa. Kinumeteya, sinubiyang mebye, kinumagyeya, kaya betaya pa. Jesus yaing paswana, yaing malayano, salang inaon niya. Ayong diyay ba't kaya, Diyos yang bagyena, yegana palang amno. Kinumeteya, sinubiyang mebye, kinumagyeya, kaya betaya pa. Kinumeteya, sinubiyang mebye, kinumagyeya, kaya betaya pa. Anting meto nga pamilya makatipon tamo ngeni king lagyuning iba amponing anak amponing banal espiritu. Amen. Ing ginong sinubling mebye mantabeya kay kayungan. At keka antimurin, Mayap ayabak po kay katamongan. mayap aabak rin po among. Kaniti pong kaorasan umetane pong pagmasusyan ing pamanyubli ng mebye ning ginutamong Heso Kristo. At ban mas karapat dapat tamo pong tanggap kaniting maulang misteryo, aminan tala pa mo rin kay katamong pamikasala at manyawad tamong kapatawaran, arapanan ni nga pong Ginoo. King mitmong kapakumbaban, yagkas tamo pong nyening miyag nanagnan ing kapanisyan. Aminan ko, King Diyos, ang mapamakhalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan ko, kasalanan kong mabayat. Uli nita, ipanigapu ko kang nuan ang Mariang Kapilanman Berhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Dios amayo payang tutupa kaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis
Manalangin tamo. O mapamakalulong iba, kingaldo iti, linupig mo yung kamatayan at biklat meke kami, ing pasbol ning biela nangga, king kapamilataning anak mong bugtong. Pagkalog mo sana king ikaming magmasusi, king kafiesta ning pangasubli ng mebye. Ibayo na kaming lubos ning espiritu mo, ba kaming mga intulid subling mye, king aslag ning biye alang kapupusan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pamagari kambe mo, king kametungan ning banal espiritu, Diyos manggaman, king alanangga. Amen. Kingmit mong kasalpantayanan at malalam ang kapanaligan, magiramdam tamo ngeni, king amano ning Diyos. Pamamasang ibad, king libro ding dapat, ding apostol. Nga nang migsalitang Pedro, baliyo itang mga ragul abage, ame palyari king mabilog a bansa ning Israel, may gumpisa karing Galilea. Kay bat na ning binyag a penaral ng wan, baliyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret. Nung makanano ning linanyan ning Diyos, king Espiritu Santo at king upaya. Uling ing Diyos sa tsukeya, muntayo karing sablang lugal darapat mayap, at pakayap karing sablang inalipa na ning Diablo. Ngeni, ako ang ponding kayabe ako, testigo kami king sablang depat na king mabilog a bansa daring Hudyo, at king Jerusalem mismo. Ang king pinakure king krus. Dapot king katlong aldo, pepasubyaning miyening Diyos, at pepakit ni. King mabilog abalen, nunaya karing mapila na testigong pinili ng makapauna ning Diyos. Ngeni, ikami ring testigong deto, kasulumiya, king pamangan at king pamaninum, kay ba ng sinubling mebye. Inutos na ing manaral kami, king balena, patutuan karela, king ya, tildwane ning Diyos mukum, karing sablang mebye at mete. Pigsalita la tungkol kang Jesus ding sablang propeta, king ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatanan ning lagyuna, ing kapatawaran da ring karelang kasalanan. Ing amano na po ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Itiya ingaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Iti ngaldo tinatag ng Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya. Wagas ing lugod na at talanganga. Ding memalen ning Israel, bustan sa biyanda, wagas ing lugod na at talanganga. Iti ngaldo tinatag ng Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ing upaya na, yang minye tagumpe, king kaya katamong pamakilaban karing kasalang. Eko mate, nunemye ko, ban ipasyag lang depat ning Ginoo. Iti ngaldo tinatag ng Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ing sikwildang batu, ring manalakad bale, ya naman ing ninto peka masalese. Ing ginuya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ngaldo tinatag ng Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Colosas. Kapatad, may pasubya na kayong mebye, kayabe ng Kristo. Inya, kailangan nyo lang panintunan, detang bage atyo ka rin banwa, nung nuya ka rin ni Kristo, at makaluklukya, king banda ng wanan ning Diyos. Isipan nyo lang parati ring bage, ay tsukarin banwa, aliwaring bagi,
at tsuketi king yato. Uling mete na kayo, at ingbe angeni at tsuke kayo, makapanpanya king Diyos kang Kristo. Dapot king oras sa mipakilalay Kristo, at siya ingbe yung tune, ikayo man, mipakilala kayong kayabe na, at akarake na ka, king ligaya na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ngeni po parangalan tayo ing mayap a balita. I Kristo ni sakripisyune para king kekatang kaligtasan, magmasusitang mitnong tula king Ginoo. Bayo kay po basa ng Ebanghelyo, basan kay pamo po at ipahayag ing sekwensya para king Domingong Paskwa. O bininyagan kay kayo yang puryan ing biktima ning kay kayong kaligtasan, ing kordero inatbus no ring tupa, at Kristong buko dalang pamikasala, sinut no ring palpikasala kang ibana, ing biyempo ning kamatayan milaban, at ing pamilaban e karaniwan a kapupusan. I Kristo, ing prinsipi ning biye, meteya man, may biyayang pasibayo ban mag-ari kapilan man. Kaya kami sabyan mo, O Maria, nung ing ikit mo, kung nano ing ikit mo king dalan, ing mabiyetune pinlinubde king kutkutan ni Kristo, kay bat nang mibangon, ikit keng mitmong kaligayan, dingangiles, tilo ka rin, patutu, telang pamburol, alang laman, karelang tuturo. Mibangon ne, Kristong kakong kapanayan, karing Galilea, karin pakitabnuan. I Kristo, tuneping balutan na, ibat king kamatayan mi bangon niya. O matagumpe ari, pakalulu ipakit ke kami, ban bayong biye akamtan mi. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo, At keka antimuri, pamamasa king maya pabalita agpangkang sanwan. ligaya keka o Ginoo. Kingaba kamarano na ning mumunang aldo ning parumingo, maralamdum pa, mintaya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalakoya ing batong takap ning kutkutan. Inya milaiya at mintaya kang Simon Pedro, at kingalawang alagad apakamala ng Jesus. Nga nakarela, kinware king kutkutan ng Ginoo at emibalo nung nure binili. Inya linwalyay Pedro at itang aliwang alagad at mintala king kutkutan. Milaila, dapat itang aliwang alagad, milaiyang mabilis kesa kang Pedro at minunayang miras king kutkutan. Dinukuya at kilob ning kutkutan, ikit na ing telang pamburol ang makabili karin, dapat eyalinob. Kanita, di natangyang katukina i Simon Pedro, at taglus-taglus yang linob king kutkutan. Ikit nang makabili ka rin ing telang pamburol, at ing panyong penakap king buntok ng Jesus. Iti makakayabe king telang pamburol, nune makakaliwayang makatuklip king metong alugal. Linob yan naman, itang aliwang alagad, aminunang dinatang, at ikit na,
at meniwalay. Era paintindihan kanita ing sasabyan na ning kasulatan king kailangan yang subling miye i Jesus. Kaluguran kong kapatad, iti ing mayap a balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Mayap ayabak po kekatamongan. O, lupa pa po atang Biyernes Santo. Kaya kayo. Happy Easter po, kekatamongan. Pakigreet yo pa pong Happy Easter din kaya kayong kalele. God is good all the time. Palakpakan tayo po, inga pong Ginoo. Noong mga nakaraang taon po, alam ko mayroong isang statement, no, o isang linya na nauso sa social media at magpahanggang ngayon ay naririnig po nating ginagamit ng mga kabataan. Ito yung statement na gulatin mo sila, ipakita mo kung sino ka. Dimdam yun na po yan. Ang linya daw pong ito ay ginagamit sa tuwing mayroong kang gagawin na ikakagulat ng mga taong nakakakilala sa'yo. Uling iting baging sukat adaptan, mapalyaring emo naman pala sadyang gagawan. O alaking personality mo, ing agyumong gawan, ing metong abage. Halimbawa, nanyo po rin kaleleyo. Nung ing kaleleyo, ene man po pala simba, ne? Kaya ba't kinabukasan akit making simbakan, e kawari masdan, ne po, malyari mo pang sabihan kaya, aba, malagnat yatay ning kalele ko, ne? O kaya naman, nung ing kaleleyo, eya po biyasang mamye, ne? May mutya, kaya ba't pangabagya, kaya ring misa, dinina na nakamong 500, o kaya dinina na kang pamanga, na ba? E kawari masdan. Pauta, malyari mo pang sabihan kaya, mituran niya siguro, kingumilya ng among. Ne? O kaya naman, karing kayanakan, nung ela pala review, kaya ba ding pengari, aki ding mag-review, aba, sabihan da ring pengari, manyaman yata yung pamangan, alinuto ko, karela. So you see, po tanging metong abage, musukat daptan, musukat gagawan, nang minsan, makaibye nakakapagbigay ng gulat sa ating kapwa. Wari po, makanyan naman, yung kekatamong apong Ginoo. May mga pagkakataon sa buhay natin na ginugulat po niya tayo. Pahamasdan na katamo, susorpresa na katamo, dapat neng minsan, tamo po ay intinjan ingkeyang paralan. At uling tamo lubos ay intinjan ingkeyang paralan, tala mo riburing tanggapan detang daratang asurpresa ke katamo. Bakit? Dahil kung hindi man pagkalito, takot ang naghahari sa puso natin kapag sinosorpresa at ginugulat po tayo ng Panginoon. At pauli na po ning takot lawanyo, ding dapat sanang tula ake kang panamdaman, ita sanang saya a dapat mong panamdaman, apayabot na ningapong Ginoo, mitatakpan at mapalyaring makalingwan namo. Mga kapatid, sa Ebanghelyo may isa pong tagpo ng pagkagulat at pagkatakot tayong narinig. Narinig po natin na sina Maria Magdalena at ang mga ibang alagad ay nagulat at natakot din dahil noong bumisita daw po sila sa libingan para magluksa at para mag-alay siguro ng pabango sa katawan ni Jesus, ano daw po ang bumungad sa kanila? Wala na si Jesus sa libingan. Ang bato ay naigulong na, ang katawan ni Jesus ay wala na, at isang anghel ang nagbalita, bakit daw nila hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay. O yan po kapatid, ing mayap a balita kay katamu kaniting korasan.
ing kutkutan alang laman, ing lugal ning libingan, paganakana na Jesus, eya po Diyos ang makarate. Jesus, eya naman Diyos amete. Uling Jesus, Diyos yang sinubling mebye. Kaya nga, kung may isang tunay at makapangyarihan na panggulat sa kasaysayan po ng ating mundo, wala nang ibang mas hihigit pa sa Panginoong o sa ginawa ng ating Panginoong Jesus ngayong Pasko ng muling pagkabuhay. Bakit? Dahil ang inaakala po nilang katapusan na, ang inaakala nilang wala na, ay simula pa lang pala ng bagong pag-asa. At nung lawan niya po, yung katamong pamibyebye, akit mo, makanyan mo naman pala katamo. Akala ng iba, tapos ka na. Akala ng iba, hindi ka na babangon. Akala nila, hanggang dyan ka na lang. Pero kapag hinayaan mo ang Panginoon, ang muling bumuhay sa'yo, magugulat na lamang ang taong makakakita sa'yo. Sabi ko po inyang Biyernes Santo, ing Biyernes Santo, aldone po ning pamaglame ewari, aldone ning pamanagulele. It is a sorrowful moment because it commemorates a seeming defeat. Inyang Biyernes Santo, malungkot tamo, magluksa tamo, uling meteya, ing Ginong Jesucristo, potang ating mamamate, bala mo masasambut ka mo naman. Dapat ing aldo kaniting kaorasan, kaniting pamanyubling mebye, aldo na neman po ning tagumpe. Inya aldo yang mit mong tula. Lawan nyo pin po pasibayo ring kaleleyo. O lupa pa pong Biyernes Santo pin karela ne. Sige, di na nyo naman pong masanting timan, din kaya kayong kalele. Huling ng aldo tamo ngeni, aldo yang masaya, aldo yang mit mong tula. It is a joyful day because it celebrates the day when Christians rejoice in the victory of Christ over death. Kaya nga ano pong sabi ni San Agustin? We are Eastern people and Alleluia should be our song. Inyapin kaniting kaorasan, dimdam tanya namang mi dalit at mi kanta pasibayo ing Alleluia. We are Eastern people and Alleluia should be our song. Amen. At ngayon, panahon naman po na para naman tayo yung manggulat sa ating kapwa. Hindi po para sa sarili nating karangalan, kung hindi para sa kalwalhatian ng ating Panginoon. Sa papaano pong paraan? Maya-maya po, gaganapin natin ang renewal of baptismal vows. Ikayungan po, mga binyag na, yes or no? Adwala mo po rin sinagot, yes or no? Yes. And remember, our baptismal vows is the very heart of what Easter is all about. New life, resurrection, and rebirth. Nung no pasibayo tayang isakwil, isatanas. Kilala ya po isatanas, yes or no? Yes. Karingaya po may kakilala kaya, lawan nyo po rin kaleleyo. Aliwa po yan, isatanas, mekad kalupan niya siguro, pero isatanas, apin po ya, ing mabibyeking dalumdum, ya, ing mabibyeking kabuisitan, ya, ing mabibyeking kaimutan, ya, ing mabibyeking karokan. Inya, nung ing kalele mo, buisit ya, may mutya, marok yang tao, nino po yung mag-ari kaya? Alang aliwa, nune isatanas. Inya naman, nung ikaw, baluda dati, buisit ka, gulatin mo sila, ipakita mong
nagbago ka na. Nung dati, mapanagkas ka, bato-bato sa langit, tamaan, pangit, na po? Pamasdan mo la, kayapan, ing ipalwal mo, karingke kang asbok. Nung dati, may mut ka, gulatin mo sila, magbigay ka sa mga nangangailangan. Nung dati, eko pubiyasang mamatawad, pamasdan yula, ringke kayong kapara, patawaran mula, ring taong mi kasala keka, kalupa, ning kapatawaran, ating gaptamo, king apong ginu. Sabi napin po, ning metong apari, nung subli po kanung mie, ing ganaka, sambutan tamo ing kamwa. Nung subling mie, ing sipagan, sambutan tamo ing katamaran. Nung subling mie, ing katutuan, sambutan tamo ing kalaraman. Nung subling mie, ing katapatan, sambutan tamo ing kataksilan. At nung ing ginong Diyos, yang mabibiyeke katamu, sambutan tayo, isatanas. Kung mangyayari po ang lahat ng yan, siguradong masasabi din po ng iba, Aleluya, tutupin, king mabiyeya, ingapong ginu, king mabiyeya, ing ginutamong Heso Kristo. At dahil buhay si Jesus, tingnan po ninyo, darating ang puntong siya man ay gugulatin niya rin ang buhay natin. Bakit? Uling nanuman ing dalumdum adaranasan tamu pauli ding problema. Nanuman kaskup ing dalan ake kang daralanan. Nanuman kagulo ing arapan lalo na kaniting kasalukuyan. King Gino siguradong kayang pupusan uling ing lugod na kekatamu kapilan man mikut-kut at kapilan man po makalingwan. Mga kapatid, ang mensahe po ng Pasko ng pagkabuhay ay sa bawat araw, piliin po sana nating mabuhay sa liwanag, sa pag-asa, sa pag-ibig, at hayaan natin o hayaan ang buhay ay maging patunay na totoo ngang buhay ang ating Panginoon. Inya naman, pakisabi po, karingke kayong kalele, kapatad, mabulok na ko na naman po wasbukan yan, sige po. Kapatad, ing Ginong Jesus, sinublineng mebye, ipakit mo sana, kingke kang pamibiyebye. So dear brothers and sisters in Christ again, ing ginutamong Jesus, sinubline pong mebye. Ipakita mo po sana karingke katamong pamibiyebye ing lugod ng Kristo at ing pag-asang payabot na king balang metong kekatamo. Kaya't ngayong Pasko ng pagkabuhay, gulatin po natin ang ating mga kapwa sa pamamagitan ng buhay na may tunay na Kristo. Pasibayo po, Happy Easter po kay katamungan, palakpakan tayo nga pong Ginoo as sinubling mebye. Talakad kayo po at ngeni po gampanantane ing pamibayo karing pangako king binyag. Pakamalan kong kakaluguran, kaniting kapiestaning Pasko, pagmasusyan tamo ing kamatayan na at pamanyubling mebye Heso Kristo. King kamatayan na, linupig na ing kamatayan tamo, king pamanyubli ng mebye, tinas na katamo, king metong abayong bye. King binyag, metetangan, kambe na king kasalanan, at mibangon, king kayang bayong bye. Ibayo talang ngayon ring pangakong gewa tamo, king binyag, isakwil tamo, ing sablang makasira king kasunduaning lugod, pilataning Diyos at itamong bayo ng balayan. Mangako tamong pasibayong, sumuyong mitmong katapatan king Diyos,
king kay katamong kapamisanan ning kayang Santa Iglesia Katolika. Ingipakibat yu po, opo sa sakwilke. Ulitan tayo. Opo sa sakwilke. Sa sakwilye i Satanas. Opo sa sakwilke. Romay naya po ata. Ulitan tayo po. Sa sakwilye i Satanas. Opo sa sakwilke. At dingkayang sablang dapat. Opo sa sakwilkula. At ingkayang sablang pamanamuyot. Opo sa sakwilkula. Ngayon naman po, ingipakibat yu, opo sasalpantaya ko. Ulitan tayo po. Opo sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king Dios, king ibang mayupayang tutu, alina lang king banwa ampon king yato. Opo sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo kang Esokristo, ing bugtong ng anak at ginutamo. Mi bayit kang Santa Mariang Birhen, mi pako king krus, mete at mi kutkut, sinubling mebye at ngeni makalukluk, dane ng wana ng Diyos iba. Opo sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, king pamisamak daring santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublinang miyening katawan, at king bie alananga. Opo sasalpantaya ko. Ing Dios, ing lubos mayupayang iba, ning ginutamong Esokristo, pigkaluba na katamong metong abayong pangabayit, kapamilataning danum, at ning Espiritu Santo, at pepatawara na laring sa blatamong kasalanan. Papanatilya na katasan ng tapat king ginu, tamong Esokristo, manggaman king alananga. Amen. Kanitingal doning pamanyublin ng mebyen ing ginutamo, pagmasusyan tamo, ing kaya ting kakatamong bayo at sinubling mebyebye. Manalangin tamo king ginuning bie, at nga tamo pong sumabi, Gino, ibayo mo kami king kekang bie.
Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. O sinubling mebye Ginoo, katman ming maglapo in kekang iglesia, king malalam ang kasalpantayanan, king kekang resurreksyon. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. O sinubling mebye Ginoo, para karing sablang bayong mebinyag, ban ing bayong bye tinggap do king aldo, ning pamanyubling mebye. Manatili sanang susulong karelo at ayagyag do ring aliwa kaniting bayong bye. Ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. O sinubling mebye Ginoo, para karing binang malagad mong simba, at para karetang mekabating no king dalan papunta king pisamban. Iting kapiesta ning pamanyubling mebye, maging imbitasyon niya sana, karelang ibayuro ing kasalpantayanan do at bie keko. Ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. O sinubling mebye Ginoo, para karing sablang taong miyayalipusto, ding daralan kasakitan, pauli ning kayalan hustisya, at ning sakit. Bandamdaman mo ing panigapurang itimawa at ibangon mo lang, iba't king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. O sinubling mebye Ginoo, para karing sablaming tapat, ameya mo na bie. Ban makapakarake no sana king bie at ligayang pengako mo karing sablang maniwala keko. Ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. Ginoo, para kay kamingan, ban ing tula ning buwan a Birhen Maria, atikman no king panakit no king sinubli ng mebye anak, palalaman no ing kaya kaming kasalpantayanan king resurreksyon, at kabwan no ring biyemi king kapayapan adaralaning pamanyubling mebye, ipanalangin mi keko o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan tamo. Iuli no sana king kayarian ng malikayo, ring kapatid tamong meyango na biye. Ipagkalam na sana ing kapagnasan daring pamiso. Ipanalangin tayo king Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekambye. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin tamo kambening masayang kapanaligan, o sinubling mebya Ginoo kaya kaingbi at lugod, migit masikan kaya sa aking kamatayan. Bustan mong ingbiya mo, karing kaladwami, pagdala na kayong sala, kapatawaran at tula, nyenit kapilan paman. Amen. Kabang darawon tayo ing sarili tamo, king kapamilataning tinape at alak, ikanta tayong dalit king pamagdala karing ayin. Alto imilakas, ipamahal
Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo matanggap yarapan ng Diyos ibang lubos mayupaya. Tanggapan sana ng Ginoo iting daon ka rin gamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay bami iti sanang sakripisyong panibataning bayong biyempon pagkabie, para king banal a kapulungan mo. Matula me sanang tanggapan kaya kaming magmasusing mipnong tula, king pangasubli ng mebye. Iti yaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo, At keka antimurin, itas yula ring pusoyo. makatas na lo king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos ing purian, ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon no karin man o Ginoo, lalong-lalo na kaniting kayaldawan, amiyayin ni Kristo ing Paskwami. Ang pati ing tunay kordero milalako king kasalanan ning yato, aking pangamaten aking krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, sibli na naman ing biyemi. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngaming ang pupuri. Banal, banal yang Ginoo, Diyos ang ayupaya. Itnuyay banwa, itnuyay yato, inkekang ligaya. Hosana, Hosana, ikatas katasan. Hosana, Hosana, ikatas katasan. Wan yaing garaptal, hingaw yuning Ginoo. Wan yaing garaptal, hingaw yuning Ginoo. Hosana, Hosana, ikatas katasan. Hosana, Hosana, ikatas katasan. Ikatas katasan. Hikapining banaloy pa ating meto lelangan matampanak ang pupurian. Uling king kapamilatan ng anak mo, Yeso Kristo ang ginumi, at king upaya ning banalay Espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla, layon pabanalan mo, alakang toknang mititipon king banala kapulungan mo, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, hangga king kayalbug na, ing daliset daon miyang pangiya, king kaligaya ning ligaya mo. Ulinita o Ginong Diyos, kaniting kabanal-banalan ayaldo, pagmasusyan miing maligaya ang pangasubli ng mebya ning anak mo, at mitutula king mayupaya ng tagumpe, babo ning kamatayan, inyangeni ngaming mapakumbabang manalangin. Ulinita, o ipay panigapumi, palukob ang pampabanal mula king espiritu mo, reting ay nadarala ang pondaraon mikeka, ban magawalang katawan, ang pondaya, ning anak mo, Yeso Kristong ginumi, amen abilin kaya kami, king pagmasusyan mila, reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwane ing tinape, pepasalamatan na kaat pinuri, piraso ne ing tinape, dinuwang ne iti karing disipulo na, at nga na, kunan ye iti kayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Ginoo ko at Diyos ko.
Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan, kinuwane ing kalis, pasibayo pe pasalamata na ka at pinuri. Dinuwang ne iti karing disipulo na, at nga na, kunan ye iti kayo nga at minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayang po nalang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kaya mi patawaran laring kasalanan, daptan yu iti, anting pamigaga na kayo. Kanako. Daya ng Kristo, ikabus mo kami. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin gaganakan mi o mapamakalulong iba, ing makaligtas ng pamaylasa, ang puan kamatayan ing anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, ing pamahitas na banwa, layon makasadyang sa lubong king kadwa ng panyatang, darawon mi ake kabilang kapasalamatan, iting mabye ang puan banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnong pakalulo, ingayin ning banal a kapulungan mo, at kilalanan meng midaon king biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, berian mo kaming misut keka. Pagkalam mo sana, king ikaming mipasiknangan, king katawan, ang puandaya ning anak mo, ing mikapnuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka, at papalyaryan na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo. Muna kambening Nuana Maria, kapilanman Virhen na Hindu ning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambering Nuan Apostol at maligaya mong martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan alang patana at kingarapan mo. O iba, iti sanang ayin ning pangasut mikeka, pasulungan na ing kapayapan ng pangkaligtasan, ding sablaking mabilugayato. Pasignangan mesana king kasalpantayanan ng panlugod, ing banal a kapulungan mo, akasalukuyan maglakbe keti king yato, kambening talasuyo mo, ileyo ake kaming papa, Florentino at Pasiano, ring kay kaming obispo, ding sablang obispo, pari, lalong-lalo na'y among Paul, ing kay kaming kura paroko, ang pondiakono, lalong-lalo na'y Reverend Calvin, ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo, at ding sablang taong pepayat bus mo, king anak mo. O mapamakalulong iba, pakiramdaman mo yung panalangin niting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Kaniting maligayang aldo, ning pangasubli ng mebye Kristong Ginoo, king tunay ng katawan. Pakaluluwan mo lang mga tipunan, ding sabla mong anak, nula pa man makasaot. Ding kapatad ming mayangun nabye, at ding sablang kaya kami matula, ampon memo na ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong nuka rin kami manayang magkamit lubos, king ligayang mong alanangga, king kapamilatan ng Kristong Ginumi, aking uli na, paggalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na kambenampon kaya, kagum ning banal Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka o Diyos, ibang lubos mayupaya manggaman, king alanangga.
ing pakalulo ning Dios alang sukad at ing pamanatbus na alang kupas. Manalangin tamo, ang demonong makananong nakatamong tirong Jesus. Ikabos mo kami, King Sablang Maroko, iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan, King panahon mi. Ban King kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati, King pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, King Sablang kaligaligan, kabang panayan ng puanpag sa diyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi i Hesu Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalik din kaya kaming kasalanan, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ng panbilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyang pamag-ari, manggaman kingalanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimuri. King mitmong tula, ipakit tamo po ngeni, King mikakametong tamo, King kapayapan ng ginutamong sinubling mebye. Peace be with you po. Ang
Kalaguran kong kapatad, nyo ing tinape ning biye, pilasan ampon lawen yu ing kaya paning Ginu. Ginu e kumatampang Dapat ikas niya nga mano mo at kumayap na ako.
Manalangin tamo. O maganakang ibami, lingusan me kingalang kupa sa lugod, ampon ganakamo ing banala kapulungan mo. Ban king pamibayo na lub, king kapamilat ang daring misteryo ning kaligtasan, apangayin tuliran ng kamtan ning ligaya ning pangasubling miye. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo. At keka antimurin. Iduko yu laring buntok yu at manigapu king bendisyon ng Diyos. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya kaniting solemneng pamagmasusi, king kaligtasan at malugod na kayo sanang ilisya, king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya biryana kayong sibli, king pamangayin tuliran, king biye alananga, king kapamilataning pangasubli ng mebye ning anak ng bugtong, pagkalub na naman sana kay kayo, ingablas ning biye alang kapupusan. Amen. Ngening ikwayo lang gimpanan dingaldo ning pamaylasan ning Ginoo, at ngening magmasusi kayong mipnong tula, king fiesta ning kaligtasan, pangayin tuliran nyo sana, kambe na naman ning saup na, ing miras kambering pusong mangap nung tula, ketang kapag masusyan, king alananganggang ligaya. Amen. At bendisyonan na kayo ning Dios sa lubos mayupaya, ing iba, ampon ing anak, ampon ing banal espiritu. Amen. Ing misa mayarine umena kayo king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.